Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi yit lĕ biă. Anŭn kiăng kơmơi mơdah đĭ tơlơi yit lĕ biă anŭn yua dah ană ƀuôn sang ta tơña kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang Dêga ta mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn hơnai rĭm tring, rĭm anih, rĭm kwar, ƀu hmâo ƀuôn hlơi ôh, ƀu hmâo đuaĭ hyu mă bruă anih ataih ƀuôn kơbưi. Hmâo sa luč. Yua anŭn ană ƀuôn sang tơña ră anai lĕ, tơlơi lu mơnuih. Ayŏng adơi plơi pla đa mă bruă Arab Saudi anai, đa Bình Dương anai, Đồng Nai anai, Xuân Phước anai, Bình Định anai, Nha Trang anai. Tơm ƀing tơpul anŭn hiư̆m pă. Ñu mă bruă tơdơi anŭn lĕ, ñu pŏk lĕ pơ sang anŏ, hmâo lŏn ngă mơ̆. Laih dơ̆ng tơ ñu, hiư̆m pă tơdơi, tơdah hmâo bruă rŭng tui hăng kơmơi tơ ih mơdah anŭn ñu lĕ. Hăng Trung Quốc. Laih dơ̆ng, ñu ƀuh video anai ñu rơngot mơ̆, ƀôdah arăng tlam mơ̆ prăk tơ ñu. Anŭn kơmơi kiăng yit lĕ biă, ayŏng adơi ƀuôn sang ta tơña, hơdră kơmơi tơlơi yit lĕ anai. Anŭn sĭt nik, abih bang met wa, ană tơ ƀuôn sang anih tơjĕ. Ih lăng dah sa čô mơnuih ñu thâo krăn hơjan mơ̆ng iă. Laih dơ̆ng ñu či dŏ hơjan. Yua anŭn tơlơi pơhmutu biă kơ tơlơi hơdip pô hlơi ngă pơ anŭn ñu thâo yơh, kơ bruă. Yua hơget lĕ, yua dah mơ̆ng rơnŭk hlâo dih ƀing Yuan, ih thâo laih, Yuan lĕ ñu iâu mơthưr kơ ta anŭn mă bruă brơi kơ ñu đôč. Tăp năng ñu pơplư dăng Jrai ta hơnai, dăng ta ƀơ̆ng dăng ta mơ̆n, pơplư dăng ta pô mơ̆n. Yua hơget, yua dah rơnŭk anai rơnŭk tơlơi rai luč luč. Anŭn anai tơlơi Yuan tla hă, ƀôdah ñu glĕ lŏn ala ñu ngă yua kơ ñu pô ñu thâo. Tui kơmơi ƀuh hơdră kơ tơlơi ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ anŭn đa thuê hĭ lŏn. Lŏn sang, lŏn hma, anŭn mă bruă Bình Dương, Đồng Nai. Đa lu anih mơkŏn Xuân Phước. Mă bruă mơkŏn dơ̆ng. Lui sang, lui hma. Anŭn anai rơnŭk đĭ pơyar, rơnŭk kơnuk kơna amăng lŏn ala anŭn hmâo tơlơi rŭng, lu mơnuih lĕ lu rŭng, bruă Mi ai Mi yơh, bruă Trung Quốc ai Trung Quốc yơh, bruă kơnuk kơna ai kơnuk kơna, bruă ta hơdơr hơdip kuah tlam đôč wơ̆t. Ta mă bruă. Hmâo prăk ta čem sang anŭn, hmâo prăk ta ngă sang. Anŭn tơlơi bruă anŭn ƀu djơ̆ ta bruă kơ ta pô ôh met wa, ta bruă yua kơ mă hlŭn arăng. Sang anŏ arăng plơi pla arăng hơ̆k mơak, ta hmâo ngăn. Arăng ñu brơi nua kơ ta mă bruă. Pơ tơdah sang anŏ ñu kơnung djuai ñu rŭng răng, djai brŭ anai dih hiư̆m pă. Ñu brơi mơ̆ ngăn kơ ih dơ̆ng. Anăm pơmĭn ôh lĕ ñu ƀu hmâo truh kơ ta, anăm tơlơi pơhiăp Yuan lĕ ảnh hưởng, ảnh hưởng abih bang yơh. Ta ka ƀu thâo ƀuh ôh, ta ka ƀu thâo lăng hiư̆m pă lĕ. Bruă Trung Quốc ai Trung Quốc yơh, bruă Yuan ai Yuan, ta kơ hơdip ană ƀuôn sang, ta ngă ană ƀuôn sang lĕ, ta hơdip kuah tlam đôč ta kiăng. Tui anŭn ñu lĕ. Ta hơdip kuah tlam đôč yơh, lĕ yôm kơ ta. Ta hmư̆ pô dih hmư̆ anai kŭt tŭ yua kơ ta, anŭn ñu lĕ. Yua anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang, ta tơdah tơlơi hơdip mơnuih ta lĕ, ta hơdip anŭn la khŏm chia sẻ. Yua dah tơlơi hơdip ta lĕ hơdip mơ̆ng tơlơi kông ngăn. Rơnŭk ta anai ih hmâo bruă kơ ih hmâo tơlơi hơdip. Tơdah ih hmâo bruă hmâo tơlơi hơdip ôh. Pă anih ih nao ih khŏm hmâo bruă. Hă dah ih dŏ lăm čar ta pô mơsĕ mơ̆n. Yua dah hơget, rơnŭk ta anai tơ kơ mă ruai lu wơ̆t. Rơnŭk đưm đă hlâo dih hlâo mơnơ̆ng lu, čim brĭm juar, kăn mơ̆ng čroh noh. Tơklai. Ta ƀu hmâo kơƀah sam ta kơ. Samơ̆ rơnŭk ta anai hiư̆m pă. Hlâo mơnơ̆ng djel, kyâo tâo abih. Čroh noh răm abih yơh. Ih hmâo prăk ih dŏ hơdip. Ih anăm mĭn lĕ ih kâo kơ đaŏ Ơi Adai lah, kâo ƀu kiăng kơ prăk ôh. Kâo hơdip, hơdip mơak đôč wơ̆t. Ƀu djơ̆. Kiăng ih đaŏ Ơi Adai, kiăng ih thâo hluh lu. Lĕ kiăng ih tơbiă hyu, kiăng ih ƀuh lu mơ̆ng tơlơi hơdip. Yua hơget tơdah hơdip lŏn ala anai abih bang bruă ñu kiăng tui rơnŭk, rơnŭk ta anai ñu phara, rơnŭk ta anai phara. Tui rơnŭk kơ anai mơ̆ng đưm đă hlâo dih anai, phrâo anai đôč, thâo hmâo điện thoại mơ̆n wa. Rơnŭk đưm dih ơi yă kâo, anai rơnŭk kâo 10 dŭm thŭn, 20 thŭn, thŭn anŭn. Ka hmâo điện thoại ôh. Arăng hmư̆ arăng wơ̆t điện thoại, điện thoại lĕ điện thoại, ñu iâu máy công cộng đôč. Máy hrĕ anŭn, arăng hĭ tiang. Anŭn đôč mơ̆n. Pơ kơ tơlơi máy di động hă anai, anŭn máy ñu ra đời hlâo hiư̆m pă. Ra đời kiăng máy công cộng, kiăng anŭn máy trắng đen. Kiăng trắng đen kăm màu. Kiăng màu anŭn kơ cảm ứng anai mơ̆n yơh. Ñu tơ̆ng ƀơ̆k, tơ̆ng ƀơ̆k. Rơnŭk ta anai tơ anai. Ih ƀuh, yua tơlơi prăk. Rơnŭk mơ̆ng anai pơ anăp rơgơi hloh kơ ta anai dơ̆ng, rơnŭk tơlơi rơgơi lŏn ala. Ih ƀuh rơnŭk ta anai, rơgơi hă anai. Dŏ čar Mi ta ujor dŏ čar anai dưi mă bruă dưi họp nao rai. Tăp năng dưi pơblah nao rai mơ̆n. Kơnơ̆ng čô dŏ pơ Mi čô dŏ pơ anai dưi blah nao rai mơ̆n. Pơblah mơ̆n hlăp pơčah mơ̆n hiăp tăp năng pơphat kơđi. Mơ̆ng Việt Nam hăng Mi dih. Tăp năng pơdŏ ung mô̆ pơdŏ mơ̆ng ataih mơ̆n. Pơkhăp ung mô̆ ƀing kiăng pơkhăp nao ngui tơ rơnŭk đưm ta pơkhăp mơ̆ng điện thoại đôč. Ih ƀuh yơh. Ñu pha ria rơnŭk đưm. Anai. Anŭn tơlơi ta mơ̆ng anai pơ anăp ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta ih tơña ƀing ñu anai hiư̆m pă lĕ. Ñu hmâo lŏn mơ̆n ñu hơdip tơdơi. Lĕ ƀing mă bruă arăng tla mơ̆n ôh. Anŭn kơ mơi mơtă anai lĕ abih bang bruă rơnŭk anai hlơi ƀing ih thâo hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp anai. Ih pŏk lĕ sang anŏ ih plơi pla ih. Pla ƀơi, pla kơtor, pla tă lŏm ta ta kơ pla pơdjai ta mơnơ̆ng ƀơ̆ng hơdip kuat lăm. Tơlơi hơdip mơnuih ta anăm hưp ham ôh, tơlơi hưp ham anai yơh pơdjai kơnung djuai. Pơdjai ană ƀiă ta pô. Yua dah tơlơi hơdip mơnuih ta hmâo laih 100 kiăng 200 dơ̆ng, hmâo 200 kiăng 200 dơ̆ng, hmâo 1 triệu kiăng 2 triệu, hmâo 4 triệu kiăng 10 triệu. Ñu ƀu thâo abih ôh. Pơhiăp Yuan yơh lòng tham đại anŭn mơ̆ng tơlơi glăm abih bang bruă anŭn lĕ ƀu thâo tưn ôh či. Yua hơget lĕ, tơlơi hơdip rĭm čô ta. Ñu hmâo ta hơdip lŏn ala ta hmâo tluh, hmâo lĕ rơdêh kiăng hmâo dơ̆ng, hmâo lĕ sang kiăng hmâo sang dơ̆ng. Tơlơi hưp ham lŏn ala, tơlơi soh sat anai yơh. Samơ̆ rơnŭk ta anai brơi ta anăm yua dah rơnŭk hrơi tuč anai. Brơi abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tŭ ƀôn sang, brơi ta pơmĭn glaĭ. Anăm nao rơgao hơnơ̆ng. Tơdah ta kiăng hơdip. Ta kiăng hơdip hăng tơlơi đăp năng biă, thâo pơčeh hĭ tơlơi hưp ham anŭn. Brơi ta yua hiư̆m pă ta hơdip tui guah tlam đôč. Anŭn tơlơi yôm. Ta hơdip tui guah tlam, ta kơ hmâo mă prăk sang anŏ ta, ta 5 triệu, 6 triệu hmâo đơi, yua kơ ta hmâo đơi lĕ. Ta prăp met kơ tơlơi ruă kă ta blơi ia drao. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng ngŏ hra ta. Hlơi rơnŭk anai, ƀuh rơnŭk anai Yuan plư. Kiăng sang ngă sang tơ̆ng sang hlâo anai, kiăng rơdêh, hmư̆ lĕ hmâo rơdêh, kơtưn blơi rơdêh mơ̆n. Rơdêh Yuan anai ñu pha ria ta blơi rơdêh, Jrai ta, Jrai ta blơi rơdêh lu sang. Yuan anai ñu blơi rơdêh ñu thâo sĭ mlĕ. Yua ta pơčeh Yuan hăng ta anai ñu pha ria mơ̆n ƀă. Yua anŭn kơ tơlơi tŭm klông kơ mơi yơh lĕ kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn anai, lu ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta mơ̆ng Việt Nam dih tơña anai hiư̆m pă tơlơi hơdip kơ mơi anai hơpĭn. Hmâo tơlơi rơngai, laih dơ̆ng hiư̆m pă lĕ. Yuan anai rŭng mơ̆, mơi rŭng tui mơ̆. Anŭn anai tơlơi rŭng Yuan anăp anai mơ̆ng anai pơ anăp dŏ dŭm hrơi dơ̆ng. Lơ 30 tơlơi hơ̆k mơak anŭn yơh iâu lĕ, ngày 30 tháng 4 lĕ bruă Yuan kơ bruă Yuan. Ƀing ih đăm hơ̆k mơak kơ ñu. Pơ Mi dih tơlơi ñu rŭng hiư̆m pă, ñu rŭng pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna sang Đảng Cộng sản Việt Nam. Ƀing Yuan ñu mơ̆n. Pơ Đêga ta ƀôn sang Đêga dŏ ƀơi anih lŏn čar, tơpơngư ta dih, ƀing ih anăm hơ̆k mơak kơ ñu. Tơdah ih hơ̆k mơak hmâo pha ria lŏm mơ̆n. Ih ngui ngor ih lĕ prăp met kơ hrơi ngày 30 tháng 4, ta čuh pui ta čuh mơnŭ. Ƀu djơ̆ ôh, anŭn hơ̆k pơnăng Yuan sua lŏn ih anŭn. Yuan pơdjai amĭ, Yuan pơdjai ama ih ayŏng adơi ƀôn sang. Anăm hơ̆k ôh tơlơi anŭn. Brơi hrơi anŭn ih rơngot hning. Hơdơr hlơi hmâo tơlơi đaŏ iâu lĕ brơi kơ ayŏng adơi amĭ ama plơi pla đưm đă hlâo ta djai yua kơ Yuan djai. Anŭn tơlơi yôm kơ ta. Yua dah lu mơnuih ta ka ƀu thâo krăn anŭn ngày 30 tháng 4 đưm đă hlâo ta ka ƀu thâo krăn lơi. Wơ̆t kâo dŏ sang krư̆ mơsĕ hmư̆ ră lĕ ngày 30 tháng 4 kâo hmâo lăng lịch sử. Ô, hơ̆k mơak ta mơ̆n. Hmư̆ ră lĕ lĕ anai lĕ ta mơ̆n pô, hmư̆ ră lĕ ngui ta hĭ ngui ta mơ̆n. Ih ƀuh. Lĕ anŭn Yuan ñu ngă kơ ta tŏ kiăng ñu giải phóng. Giải phóng gơ̆t giải phóng, yua mă giải phóng ñu mă lŏn Mi. Ƀu djơ̆ ôh. Giải phóng ñu anŭn lĕ ñu anŭn mă lŏn tơpơngư ta pô. Anŭn ƀă. Ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ ƀuh yơh. Ñu mă lŏn Pháp lŏn Mi hă ta anai. Ñu chống kiăng ƀu kiăng lĕ ôh Tây Nguyên ta pô. Ñu lĕ yua anŭn kiăng đuaĭ Mi ñu mă lŏn ta, kiăng đuaĭ Prăng ñu sua lŏn ta, djai kơnung djuai ta. Anŭn Yuan ngă mơ̆n ƀă. Anŭn mơ̆n tam tan anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn sang, mrô sa kơ mơ̆n ta rĭm kwar rĭm anih. Lŏn čar ngơ mơ̆ kwar tơpơngư ta mă bruă anih čĕ čĕ. Brơi ih weh glaĭ, păk glaĭ sang anŏ plơi pla ih pô. Yua dah mơ̆ng anai pơ anăp kơnuk kơna Yuan ñu rŭng prŏng hăng mơnuih čar rơngiao laih tơ ñu hăng Trung Quốc. Ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Ƀu thâo mơ̆ng ƀơi hlơi klă ôh, ih ƀuh mơ̆, tơlơi mơ̆n lơ 12 blan 4 đôč hmâo hiệu lực Trung Quốc tah tal mơ̆ công ty anai công ty adih ƀuh yơh. Wơ̆t doanh nghiệp prŏng, doanh nghiệp prŏng tăm hiư̆m pă tlưh mơ̆. Wơ̆t công nhân ngă bruă mơ̆n anŭn 10 thŭn, 20 thŭn, ƀu hmâo prăk, kăn brơi prăk blan mơ̆. Ih ƀuh. Ƀai čai kơ ană ƀôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn thŭn blan anai hmâo cơ hội tơ ih. Prăp met ih mă bruă ih glaĭ yơh. Pla kơdê wa kơtar ƀôn sang ta dih, hmâo tơlơi yôm, tơlơi hơdip tơ ih. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn pui Jrai News pơtă mơtăn hăng tơlơi tar ƀar lŏn ala. Mơnuih ƀôn sang Dega dŏ tơlơi mă bruă anih ataih. Brơi thâo păt tơlơi sang anŏ, laih ta anăm lĕ hăng tơlơi Yuan plư. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng.